Di wakil rumoh sikula wali kota sudah menjadi, karena beliau sudah nyan ci neudeungoe babeh duduk awai kali tapeugah di wakil rumoh sikula wali kota sudah menjadi wali kota, sudah menjadi wali kota. Sama sahabat saya, Pak Mawardi dulu. Kiban malée teuh. Man saboh sudah menjadi anggota DPR RI. Junior ngon senior mantong pengalaman. Dah junior, bukan senior lagi, bukan. Jadi nyoe lagée nyoe ureuëng nomor. Jadi saya yakin, insya Allah. Tanyoe Aceh dan akan nyambung nanti dengan Gubernur Aceh. Mudah-mudahan. Karena beliau nyan uroe nyoe na ipeugét jalan lé Jawa nyan peue? Banda Aceh Sigli, jalan tol. Ka grop-grop lambong ureuëng tanyoe Aceh. Ka tajak kheun gét that si Jokowi nyan, ka ipeugét jalan tol. Nyan beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Nyan dipeugét jalan tol lé Jawa uroe nyoe Sigli Banda Aceh nyan saboh peunghinaan keu tanyoe, ipeugét tanyoe lagée aneuëk miet. Bék hana teupeue. Meunan cit keu tapeue nyang dipeugét. Kureueng Gukueh, Kureueng Mané. Nyang geutanyoe pih ka grop-grop lambong, hayeue that Jawa nyan, ka ibi keu tapeue geutanyoe. Beuneuteupeu lé droeneuh. Leubeh hayeue watée masa Belanda daripada geutanyoe dijajah lé Jawa. Watée masa Belanda nyan reng keu tapeue nyan mulai dari Aceh meusambong sampoe trôh Medan keudeh. Jadi peue nyang dipeubuet lé Jawa uroe nyoe bék neupike lé droeneuh hayeue that. Hana layak geutanyoe bansa Aceh nyan dubna hase bumoe Aceh, laôt, darat ngon glé, ipeugét reng keu tapeue Kureueng Mané Kureueng Gukueh nyan hana itamong lam akai seuhat. Hana layak geutanyoe Aceh, nyoe na hase bumoe Aceh mulai dari laôt, glé dan darat, ipeugét jalan tol sijeungkai. Jadi bék dalam sapeue bahasa pih meucerita negara nyoe bék ulok-ulok lah geutanyoe kan. Adat kiban cara tajak, kan meunan. Ros, neumpiôh Teungku Ros, neumeukalam Teungku Ros, that trép na deungoe su droeneuh ka nyoe. Meucén tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, mari lanjut laju. Alhamdulillah. Mukadimah aju Teungku Ros sigoe. Lah. Apa mukadimah hari? Nampak na droe Teungku Agam. Jinoe, jinoe buhan da peuantuk-antuk ni kira aju wayah di tujuan jih kan nyan di lôn ka. Agak jih lôn keutika masalah barcode nyan geuagung-agungkan di lambak nyan. Hai, lôn, bunoe, bunoe, man. Iji meunawa. Meunyoe ada bansa deungon meunawa, bah meunan keudroe, bèk neuaplè minyeuk lé lam apui. Awaknyan cit ka ipeukong tuan droe jih. Geutanyoe kon tuan awaknyan, dia peukong geutanyoe. Tapeukong ureueng nyoe agama, nanggroe, bansa teuh. Peukara lamiet nyan peue tapeuteupat lé geutanyoe. Hai lambak. Jadi, Teungku Mumang ka? Jadi, meunoe Teungku Mumang. Teungku Yusuf ho meulhèe pakon asai ka trok lôn ka geuplueng. Ah, enggak nyoe si kai rakét tron dari phon, karena Teungku Yusuf, ah. Ka cerdas Teungku Yusuf. Teungku Yusuf mantong. Jadi, kan daripada Adam Dawa geutem mina. Ya. Jadi Teungku Mumang. Ya. Meunan lom nyang jih kan, peureulèe jih enteuk kan, ureueng meulakèe ôb kan, neutulak lôn treun beuh. Ah, lôn treun, lôn dui nan. Lôn jih meunoe. Nyoe kon saingan lôn nyoe tu, hana bahan, hana bahan meubacut, anjeut kan. Jadi sang meunan lah. Hai, kopi. Belum lôn. Jadi bak lôn nyang na saingan bacut kiban cara tapuwoe ureueng keunan u Aceh tu jih enteuk ka hana sependapat kan, contoh jih kan. Jadi nyang le bak lôn rakan mantong. Rakan tapi bukan orang Aceh meunan. Jadi kan maksud dia bercanggah atau pih hana setuju dengan pendapat awak droeneuh. Ah, meunan. Jadi kadang Meunan, ya. Nyan, droeneuh mantong kan hana neutuoh peumulia droeneuh. Jadi kan pajan keumulia, pajan dipeumulia ngon ureueng laén. Berhati baja meunyoe awak nyan berjiwa satria sigoe-goe. Kan jeuet lom. Jeuet. Jeuet. Ah, beutôi nyan. Ayahanda. Bèk tameureundah, bèk tameureundah nah. Teungku Yusuf. Kan tayue buka, tayue mukadimah bak Teungku Rencong Aceh lé atawa Teungku Yusuf. Supaya peue nyang tapeugah lé tanyoe nyoe beureukat. Oh, neuk Teungku Yusuf na di monitor. Watèe dan teumpat, kamoe peusilakan. Jeuet, alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nyoe baru lôn ék di dalam TikTok live malam. Karena lôn ka trép hana lôn ék bak TikTok live. Adak pih na lôn buka-buka TikTok lawét nyoe, lôn deungoe-deungoe mantong kan. Jadi, jareueng lôn ék ka, adak pih diundang ka jareueng lôn ék. Karena meunyoe lôn secara pribadi sebenarnya lebih galak pendengar daripada orang yang berbicara. Karena di saat lôn deungoe gob peugah haba, teuntèe beutamah ileumèe menjadi perbendaharaan di dalam ileumèe tanyoe, di dalam perpustakaan di dalam kepala tanyoe kan. Jadi, meunyoe untuk peugah haba, sebenarnya lôn hana that respect meunan. Lôn leubeh galak jeuet ureueng nyang mendengar sebenarnya. Dan ubena mandum penjelasan-penjelasan dari gob nyan, dari ureueng laén nyang ka geupaparkan, lôn deungoe dengan seksama dan cukup khusyuk di saat lôn, peue nyang geujelaskan meunan. Jadi, meunyoe untuk pembahasan, leubeh gét tajok bak teungku-teungku atau gurèe-gurèe laén nyang na di sinoe, enteuk baru jeuet tadiskusi peue nyang peureulèe tajelaskan satu persatu dan na gurèe tanyoe, pak nyoe Teungku Fadlun kan, nyang akan geubri penjelasan nyang leubeh detail agar tanyoe mandum-mandum jeuet muphom peue lom tentang ileumèe ideologi Aceh Merdeka nyang ka sabe-sabe gobnyan geupeugah di dalam room-room TikTok. Jadi, jeuet keu penambahan kepada tanyoe mandum di saat tadeungoe peue nyang ka lheueh geusampaikan. Nyang meunan mantong dari lôn mungkin sebagai kata penghantar, lôn serahkan kepada teungku-teungku laén nyang lôn peumulia. Jroh, teurimong gaséh that Teungku Yusuf, ka lheueh neubuka acara. Man acara sibacut teuk ilèe dan tajok bak Teungku Agam kan, bak Teungku Ros nyan ban. Putra kadang geupakat, geunak peugah karena na Teungku Agam inoe kan. Jadi nyoe tajok bak Teungku Ros ilèe siat bacut. Jroh, teurimong gaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tapujoe po sidroe ateueh Allah nyang ka geupeujeuet donya nyoe, langèt deungon bumoe beuseureuta asoe alam. Dan seulaweuet saleuem taintat keu pangulèe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beuseureuta keuluwarga beliau dan para sahabat beliau. Nyan ban jinoe geutanyoe takheun keu pangkai wakulja lé agoe sapo. Kiban na pakat? Pakat. Buka mic. Ros. Nah, buka mic aju mandum. Jeuet nyan, jeuet nyan. Lanjut. Ka mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Muhammad. Deungon beureukat ayat wa qul ja'a neubri, ya Allah, soe nyang dengki khianat keu peujuangan wali neubri, ya Allah, peulupa luya jih donya akhirat. Amin, ya Allah. Teurimong gaséh, 'oh nan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tetap merdeka bangsa Aceh. Jadi, gurée yang mulia Teungku Agam, mungkin Bang Bio pih walaupun na kan ka lôn cok jumi kan. Lôn peujok bak droeneuh Teungku Agam. Terima kasih. Göt, terima kasih. Nyoe meu'ah lôn bak peukheun di luwa saya, kon di rumoh. Jalan peutuweh leupie lam bahasa gob. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuruddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qul ja'a wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Syukur keu Allah, seulaweuet keu Nabi, doa saban sari takeunang pakiban seujarah Aceh nyoe ka meuthon-thon, malah ka meureutoh thon, meuribée, meureutoh ribée ka para syuhada di Aceh nyan, sehingga nilai perjuangan nyan ka trok bak geutanyoe. Jadi, tameudoa uroe ngon malam para syuhada nyan beumeuteumé pahala syahid dan pahala syurga. Nyan cukup penting. Karena tanyoe akan mulia apabila tapeumulia para syuhada. Sigoe sapo lôn lakée bak ureuëng droeneuh secara ikhlas, tameudoa, tapeutrok sigoe sapo Fatihah keu para syuhada geutanyoe. Seumoga meuteumé pahala syahid, pahala syurga. Meunan cit di geutanyoe bék tupéh jaroe gaki, beujeuet keu bansa nyang teurimong amanah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah wa ala alihi washabihi. Wal khusus Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Do not sit on the massage chair without payment. Thank you for your call. Phon ilée nyang lôn peumulia Teungku host dan rakan-rakan gurée-gurée lôn di wateuh. Meunan cit banmantong bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyoe. Seumoga geutanyoe deungon na taevaluasi keujadian peue mantong di Aceh nyan, tateupeue peue nyang ka lheueh teujadi, peue teungoh teujadi, dan peue nyang akan teujadi. Nyang baroesa cukup raya seujarah bahwa na para peungkhianat ateueh nan panglima, ateueh nan para peujuang beurojih dimeusumpah kareuna Allah, uroe nyoe ka meusumpah cit kareuna Allah, teutapi dipiéh peurintah Allah, tapi dipeumulia peurintah Soekarno. Makna jih, na ureuëng Aceh nyang pernah dibeujuang ka meusumpah dimeudong rot kafé blah di laôt. Jadi arti jih, uroe nyoe jeuet takalon bahwa meunan kheueh keukejaman manusia watée taevaluasi hana yum darah nyawöng bansa Aceh keutika Quran nyan ka jeuet keu mainan. Dan makna nyang seusunggoh jih watée taevaluasi, darah nyawöng nyang meusiseu ateueh rhueng bumoe Aceh, meunyoe tapageue deungon tuleueng-tuleueng bansa Aceh ka meuseukeuliléng Aceh. Darah nyan ka meulabu bansaboh bumoe bansa Aceh. Teutapi uroe nyoe mantong na teungku-teungku Pancasila, gam-gam Pancasila bereuforia jih dijak bak salah saboh geudong di Kutaraja, nyang geukheun geudong Dewan Peunipu Rakyat. Dewan Peunipu Rakyat Bansa Aceh. Di sinan dilantak droe, dibeudôh salah sidroe ureuëng tuha nyang peuhaleue darah bansa Aceh, dipeungeut Allah, dipeungeut peujuangan ateueh nan wali nanggroe di dalam nomenklatur peunjajah, seuakan-akan hana lé peujuangan nyan. Seuakan-akan keukuatan bansa blah di laôt nyang cukup rayeuk. Padahai nyan hana. Nyan bagian daripada test case lam bahasa Inggris. Test case keu arti jih, geutes, geuujoe lé Allah pakiban keutabahan para peujuang Aceh untuk takalon piasan keutuprak Jawa nyang phon dilantik sidroe meubeukeun beukaih peungkhianat peujuang bansa Aceh nyang uroe nyoe ka meuseutia ngon peunjajah. Óh lheueh dibeudôh nyang meunyeurah di Helsinki, ipeusijuek nyang meunyeurah nyan. Nyan mandum kamuflase. Makna jih, di sinan deuh bahwa di Aceh nyan mantong na gusling-gusling nyang berkeliaran, sihir-sihir, peusihir-peusihir dari pihak Fir'aun-Fir'aun di Jakarta, dikirim peusihir-peusihir dari Jakarta oleh Raja Fir'aun di Jakarta ateueh nan Prabowo, seakan-akan keukuatan bansa Aceh nyan hana lé. Padahai kon nyan. Nyan kamuflase mandum. Nyan bagian pada jebakan Batman ikheun. Nyan mandum ureuëng-ureuëng nyang ka dilantak, peu keu bupati, gubernur, peu keu gubernur, bupati, DPR, nyan mandum ureuëng-ureuëng nyang diwaspadai, dimata-matai. Hana peucaya awaknyan. Jadi poin jih peue? Di sinan deuh bahwa keukuatan peujuangan nyoe meulambong jih. Keutika geupeudeuh lé Allah, rupanya di dalam para peujuang nyan na peungkhianat. Di sinan keuh geutanyoe tateupeue. Peungkhianat nyan ka jiseuôn kupiah burung geuruda tu lé. Bak dada jih na brok kreueng nyan. Nyan ka deuh, nyan lambang peue keuh? Lambang peungkhianatan. Garuda adalah lambang peungkhianatan keutika diduek bak utak pernah beukaih peujuang. Ha, nyan poin jih nyang tacok. Poin nyang keudua, geutanyoe geuujoe lé Allah, pakriban tanyoe tapisahkan teuh peujuang dan teuh peucundang. Uroe nyoe ka deuh. Nyang keulhèe, peureulèe geutanyoe istiqamah, lagèe lôn seubut sabé, seumangat dan istiqamah. Seumangat Islam, seumangat fisabilillah, seumangat jihad, seumangat syahid. Jadi, tanyoe hana peureulèe gundah dan geulisah, karena keukuatan Allah nyan hana soe nyang jeuet lawan keucuali droe Allah. Keutika Allah kun fayakun geupeugah lé Allah akan jadi. Meunan cit keukuatan-keukuatan nyang teujadi nyang pernah beurjaya Islam di Aceh, di Brunei, di pat mantong di tanoh Muslim nyoe, di tanoh Islam nyoe, teumasok Taliban Afghanistan, hana keunyot di jih watèe dihadapi superpower Amerika. Meunan cit bansa Aceh, pakon keunyot teuh? Tanyoe sakat teuka taturi uroe nyoe, teuh nyang geukheun Teungku Pancasila, teuh nyang geukheun GAM Pancasila dan peutinggi Pancasila dan teumasok milisi jih, teumasok antek-antek jih. Ha, jadi lagèe nyan nyang jeuet lôn peutrok, jeuet tadiskusi. Ha, mungkin na su nyang ureueng droeneuh teupeue, pat lôn hana peureulèe lôn peugah. Ha, jadi meunan nilai siat nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat dan istiqamah, jeuet tadiskusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tajok bak droe ni lé Ayah Teumieng, kadang na pertanyaan nyan ban. Lôn pertanyaan hana Teungku, cadangan, kan? Tapi penyampaian lôn meunan, bak menurut lôn, kajian lôn daripada awal lôn ka muphom, sebab setiap baris ayat yang dipeugah oleh gurèe, jih na titik jih, na baris jih, na nafah, na teumpat pat tatoh lah, kan? Lah, lagèe moto na terminal, kan? Jadi nyoe ka tuho, ka lôn turi kiban cara tapeugöt, meunan lah. Kan geutanyoe na istilah jih perisik, na Interpol kan. Ha, mandum-mandum na dalam diri geutanyoe. Lheueh nyan kajian, kajian. Ha, meunan nyang mulia. Ha, lôn ka muphom nyan, membahasa perjuangan. Hai lôn lahé di Aceh, bermakna lôn ureueng Aceh. Adat peue suku, peue bansa bagi lôn nyan kon. Pokok jih adat jih jenderal, adat jih presiden, soe-soe nyang mimpin di Aceh nyan jih ka lari daripada unsur istilah jih perjuangan nyan sumpah baroe ka teupajoh sumpah. Jadi lawét nyoe perangkap-perangkap nyang dipasang nyan neujaga soe-soe barangkasoe nyang memimpin. Ha, sigohlom Aceh nyan merdeka teudong. Ha, meunan. Sebab na secara kapah gohlom. Ha, bèk awaknyan watèe dijok gaji 1000, nyan leubeh daripada 1000, bermakna nyan kon hak jih. Meunan lah, tulak jantoh. Nyang laén lé. Lôn hanjeuet ku deungon bahasa sekolah. Man lôn ka muphom kiban keadaan untuk merdeka nyan. Ha, lanjut ju Teungku host nyang laén. Mungkin na Teungku Bening, ban. Teungku Bening, kadang na pertanyaan, putra nyang mantong meuganjal, na nyang mulia empat, dum tapeujok baron, putra na neunak tanyong atau putra neunak bahas. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bah lôn tanyong ilée jeuet, Teungku Host. Jroh, jroh, lanjut. Assalamualaikum, Teungku Agam. Nyoe jadi lheueh deungoe ceuramah droen bunoe, mukadimah droen bunoe kan, tentang nyang ka lheueh teujadi saat jinoe. Jadi solusi jih untuk tanetralisasi lom nyang ka berkhianat, nyang ka tamong dalam Pancasila nyoe, Teungku kan. Jadi nyang maksud jih, PR nyang paleng rayeuk tanyoe keu depan jih pakriban, Teungku Agam? Dan toh ka perjalanan atra nyoe, Teungku Agam. Lagée-lagée kamoe regenerasi nyoe peureulée teupeue leubeh lanjut jih kan. Peukah deungon kekerasan ataupun pakriban ataupun meunan lah, Teungku Agam, pertanyaan lôn. Moga-moga muphom lah pertanyaan lôn, Teungku Agam. Sebab han that jeuet that lôn kupeugah haba meunan. Jroh, Teungku Agam, tulak gantoe. Jroh, terima kasih. Langsung jroh, Teungku Agam. Nah. Buat silong jaweueb nyan. Siap, siap. Teungku Raja. Tuan, tuan, tuan. Nyan. Wah, ci pertanyaan lom, neukumpolkan ju sigoe pertanyaan nyan. Sang nyan jawaban bak Teungku Agam nyan ka le that diulang-ulang kan. Jadi kadang Teungku nyoe baru roh nyoe kan. Ci neutanyong ramé-ramé ju, eunteuk sigoe Teungku Agam jak jawab. Bék jih nah. Bék geutanyoe mundur, mundur, mundur meunan kan. Berpikir secara beumaju lah. Ha, meunan. Dan saboh pertanyaan kon masuk merendahkan nah. Ramé-ramé ju neutanyong bak Teungku Agam, sigoe dijaweueb eunteuk meunan. Ya, jroh, Ayanda, kon hana peue-peue, nyoe kon diskusi, tengok diskusi kan. Jadi, leubeh gét, menurut lôn ya kan, bah sidroe singkat, padat, nyoe nyang mantong meuganjal. Karena hal nyang ka teujadi padit-padit uroe nyang ka likot, ma lagée nyan, ma pertanyaan nyang mulia tanyoe, kiban tacok solusi jih ka meunan untuk ke depan nyoe sehingga teuhidang Aceh Merdeka keu tanyoe. Mungkin nyang mulia teungoh lam kegiatan, mantong saba lé siat. Lôn rasa lagée nyan lé. My God, nyoe kan lôn na watée, takheun 2 menit weh, payah lôn treun. Jadi, tu'ue jih meunoe, nyang geutu'ue lé Teungku Bang Jul meunoe kan. Nyang penting geutanyoe meunoe. Lagée geutanyoe jak u blang, bék tapeuteupat ateueng gob, tapeuteupat ateueng droe, umong droe. Pajan tatabu bijéh ya, sesuai dengan perintah jamaah, lagée nyan jih. Ha, tapeuteupat peukara lamiet-lamiet uroe nyoe nyang pernah dikhianati perjuangan nyan, keu urusan tanyoe. Nyang lôn teupeue lagée nyan di dalam nyan, bék tapeuteupat dagoe lah, tapeuteupat umong droe tanyoe, kegiatan droe, peue mantong. Tapi kan ka cukup trép ka tapeugah peukara nyan kan. Ha, memang mandum lagée geutanyoe sumbayang dan memang ata-ata thot. Lagée ureuëng jak u blang pih ata-ata thot jih kan. Tapajoh bu pih bu thot. Ma thot, ya thot, sabe ata-ata thot. Ha, lagée nyan ilée bah, lôn payah lôn teubiet ya, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe rayeuk. Bah, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, meunan host, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam doa lôn mandum. Tetap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jroh, jroh, jroh. Jroh that, nyang mulia, kiban tapeugét kan. Meuseu kamoe pih kan lôn secara pribadi dit, mang, kamoe meuteupeue kan. Meuteupeue nyang mulia mang teungoh lam duka kan. Insya Allah tameulakée almarhum beugeupeuteupat bak teumpat nyang jroh. Beusapat ngon para syuhada dan anbiya, meunyoe beusesuai kiban gobnyan amal geuh watée ibadah, tameulakée beuteurimong di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Halo, assalamualaikum. Nyoe, meusti tanyoe mang sit hai tae, tapi alhamdulillah nyang mulia nyang ban geupeujuang troh geusit saya tanyoe, gak sawu tanyoe walaupun sehat. Ha. Hai, mak tuan geuh almarhum. Mungkin malam nyoe keudua. Nyoe meunan ku meuning. Ya, halo, assalamualaikum. Oh, Kang Agam. Ka geutreun. Ka geutreun. Neupeutrang bacut teuntang peue kheun duka meunyoe na ilôn kureueng gak muphom. Teuntang duka soe nyan, ulama atau Teungku Agam. Teungku Agam. Nyo. Mak tuan daripada Yang Mulia. Nyoe malam kedua ka. Jadi baru meninggai. Malam baru, beungoh. Beungoh Jumat, beungoh Jumat. Malam kedua ka. Nyo, nyo, nyo. Tapi alhamdulillah kan, gobnyan Teungku Agam, si neunggalon Teungku Raja dan Teungku Agam. Hana, kon na jamé, kon na jamé harôh geusambot, memang ka hana mangat, hana fokus awaknyan. Aman. Ha, memang geulakée idin dit. Kilong kalon beuh. Na lôn ka leupah uma lôn tanyoe, padahai na peue lôn keuneuk tanyong, keuneuk kira ayue. That na teuh. Oi, lôn ka padum goe leuhôi droeneuh, kira aju na peue nak tanyong man droeneuh. Hana neujaweueb-jaweueb, alah. Sabab hana droeneuh jaweueb bunoe, Teungku Bening, berarti lôn sambông lé lôn pertanyaan kan? Makajian jalan lagi. Jauh man ya. Lé kucok. Hana peue tanyong malam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barang ureueng nyoe hanjeuet peusingoh ji. Barang lam detik nyoe hanjeuet peudetik ukeue. Waalaikumsalam. Kadang Teungku Ayahanda jeuet geujaweueb kan? Jeuet, insya Allah jeuet. Atau, silakan. Sama-sama tapeugah pakat uroe nyoe kan. Jadi nyoe kan ta diskusi ya. Jadi tapeugah pakat di sinan, ketika geutanyoe beuna orasi lah istilah jih kan. Jadi nyang pat-pat surat nyang peureulée orasi geutanyoe nyan kiban nyang hana salah dengan, istilah jih nyang hana salah dengan menyalahi di ureueng laén kan. Jadi nan geutanyoe peureulée peugah contoh orasi nyang kiban. Jadi untuk tacok saboh negara nyan, geutanyoe nyang pertama ilée meutadu inan, istilah jih kiban tapeugah orasi selama 44 uroe meunan. Ha, lagée ureueng buet tahlil, meuratéb-ratéb inan peue tujuan geutanyoe meuratéb? Untuk tacok negara Aceh ingin merdeka meunan. Ha, nyan orasi-orasi nyan kiban dana, bék tatanyong dana, takeureuja ilée meulée buleuen sapo, tasapat péng untuk keu keuluwarga, untuk keu aneuk sekolah, peue meunurot keupeureulean geutanyoe, baru taduek inan meuratéb-ratéb. Selama 3 buleuen geutanyoe ka na tapajoh. Kan, nyang na blang nan tanoh bacut kan, tapeubloe lé bak jiran-jiran seublah rumoh nyang na péng. Ha, meunan cara tapeugah orasi meunurot peundapat lôn, nyan baru hayeue geutanyoe. Kan, jadi nyang peugah buet, peugah buet, nyang peugah keureuja, peugah keureuja ju, hana halangan bak awaknyan. Ha, kadang-kadang hana payah surat ke. Jadi, inan kan meuploh-ploh uroe, sebuleuen leubeh tapeugah inan orasi. Bermakna jih man 180 juta dunia ka ituri di Aceh na peue goe. Droeneuh kan, ya, hana lé tateupeue ya. Sinyal, sinyal pih na putôh nyan Teungku Ayahanda. Ka putôh su, putôh-putôh su ya. Putôh-putôh sinyal, hana paih, hana beres sinyal inan. Jadi, tadeungoe su nyan hana jelas peue nyang geupeugah. Nyoe lagée nyoe teuh kan. Bah udeb diskusi nyoe, pembahasan. Jadi, meunoe lôn buka bacut pembicaraan. Nyoe, ureuëng Aceh Merdeka nyang teungoh geuperjuangkan kemerdekaan Aceh nyoe, dan juga ketika Aceh sudah merdeka nanti, suatu saat nanti, lôn yakin dan percaya, hakul yakin Aceh bakal merdeka. Nyang teungoh taperjuangkan jinoe peue ka han teuka saat ka merdeka. Teuntée tanyoe kan na simbol negara tanyoe, simbol negara Aceh, yaitu bendera kan. Bendera bintang buleuen kan meunan. Nyang lôn kalon, bendera bintang buleuen nyan, nyang seulama nyoe taagungkan di masyarakat Aceh, nyan ka jeuet keu bendera partai jinoe. Jadi bendera negara ka jeuet keu bendera partai. Jadi ka dikotori dengan, mantong putôh-putôh tu sinoe Teungku Ayahanda. Jadi bendera nyan jinoe kan ka jeuet keu bendera partai karena sudah dikotori oleh tangan-tangan ureuëng nyang berkhianat dengan bangsa Aceh kan. Geutem menyerah geuakoh budé bak MoU Helsinki nyan, nyan ka geujak bersatu lom ngon Indonesia, ka meunan. Jadi bendera nyan ka dikotori lé ubena mandum ureuëng nyang menyerah. Dan tanyoe di Aceh nyoe kan na bendera bintang buleuen nyang diyueb jih na peudeueng, dan bendera nyan bendera Mukhtar Alam watée masa Sultan Iskandar Muda kan. Jadi meunyoe meuseujih lôn nyoe lôn tanyong bak ureuëng droeneuh kan, apakah mantong jeuet tapakék tanyoe bendera Aceh bintang buleuen nyang ka jeuet keu bendera partai nyan? Apakah leubeh gét tapeugét deungon bendera Mukhtar Alam nyan, nyang na peudeueng diyueb nyan? Nyang bendera nyan hana dipakék untuk menjadi bendera partai oleh ureuëng-ureuëng yang telah berkhianat dengan perjuangan Aceh. Nyan, aci tulông diskusi tentang ata nyan, agar lôn deungoe kiban narasi atau paparan ureuëng droeneuh dalam neusampaikan penjelasan. Mungkin meunan mantong, ci neudiskusi ju. Lôn serahkan mic kepada Teungku host dan teungku-teungku yang lain. Gen, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagak nyan. Nyan lagak that pertanyaan nyan. Nyan pertanyaan Teungku Sir. Bahan untuk tadiskusi nyoe Teungku Sir kan? Nyoe beutôi-beutôi agar supaya bah udeb diskusi nyoe, supaya Ya, betul. Beudah na mupeugah tanyoe di dalam diskusi nyoe. Berarti jih, watée tanak diskusi kan, tanyoe sama-sama, watée tadengarkan bertambah ilmu tanyoe dari narasi-narasi yang telah disampaikan oleh teungku-teungku mandum, dan di sinan kan ada pro dan kontra tu, di sinan tu tanyoe bertambah ilmu. Aci diskusi tentang ata nyan. So lebih ke tapakai bendera, bendera GAM yang karena dikotori atau bendera alam peudeueng. Meunyoe meunurot lôn, nyan dua boh bendera nyan memang hanjeuet talupakan. Na sejarah maséng-maséng. Ketika bendera alam peudeueng nyan berdasarkan daripada indatu. Indatu nyang paleng awai, bahkan indatu almarhum Teungku Hasan di Tiro kan. Nyan nyang tanyoe peugah bendera alam peudeueng nyan. Cuma nyang jeuet keu pertanyaan jih, bendera alam peudeueng hana masalah seubeutôi jih. Ketika Aceh masih singoh nyan bendera nyan cit seubeuna jih. Nyan seutahu lôn. Cuma jinoe nyang jeuet keu peukara, ketika bendera partai jih mirip lagée bendera geutanyoe, bendera geutanyoe jinoe. Nyan nyang jeulaih memang dinodai. Nyang keu disinan keu deuh jih pengkhianat nyang keu disinan di saat diubah-ubah bendera nyan. Buleuen dipinah, dituléh Aceh, bahkan ditama putéh di sampéng kan. Nyan memang ketika droen neupeugah lagée nyan, hana mungken tanyoe hana tapakée bendera bintang buleuen. Bendera bintang buleuen tapakée, bendera partai jinoe nyang peureulée tapinah. Nyan nyang peureulée tagugat jinoe untuk bék lé pakai nyan bendera keu lambang partai awaknyan. Ci ubah warna awaknyan, bék lé pakai warna bendera bintang buleuen nyoe jeuet. Nyan nyoe meunurot lôn, lôn rasa ketika tanyoe tapeulupa bendera bintang buleuen nyan hana mungken, karena nyan memang melekat bak jiwa geutanyoe peujuang. Nyang meunan nyoe meunurot lôn lé seulapeh. Ci tanggapi lé keu rakan-rakan laén kan mungkin that na tambahan cit daripada lôn. Gét, lôn tanggapi. Jadi memang pembahasan nyoe gét that sebenar jih. Tanyoe memiliki adat bak Peutoe Meuruhom, huköm bak Syiah Kuala, nyan adalah lambang-lambang negara kerajaan Aceh. Cuman meunyoe tatanyong bak ureuëng nyang 76, nyan hana lé, karena sejak Perang Cumbok nyan ka habéh mandum, keturunan-keturunan raja nyan hana lé. Inti jih tanyoe meureumpok kutukan daripada Kesultanan Aceh nyan sehingga tidak bangkit kembali. Untuk 76 sampai uroe nyoe, nyoe adalah pergerakan republik, pergerakan bahwa sebuah negara didukung oleh partai-partai. Walaupun na perjuangan yang lebih besar, tetapi inti jih sebenar jih partai-partai nyoe hana memikirkan rakyat jih. Partai-partai nyoe hanya memikirkan orang partai, tim ses. Dua kerja pemerintah uroe nyoe dari thon 785 sampai uroe nyoe 2024 adalah balas jasa dan balas dendam. Neucatet bak buku beuh. Tugas pemerintah adalah balas jasa dan balas dendam. Balas jasa keu tim ses, balas dendam keu lawan politik. Hana jak pike nyang nomor lhée keu rakyat. Jadi inti jih bahwa rakyat uroe nyoe seperti manuskrip yang ditulis oleh Hamzah Fansuri dalam kitab gobnyan berjudul bahwa Aceh nyoe akan dimat oleh peuraja manok, peuraja iték, peuraja kaméng, dari keuchik sampai gubernur. Nyoe na mafia mandum di dalam jih. Na tokoh-tokoh jih yang akan menggerakkan manusia nyoe menjauhi daripada kepentingan rakyat. Inti jih adalah di Aceh nyoe hana sebenarnya peue-peue nyang taharap geutanyoe keu rakyat hana. Walaupun dipeugah watée kampanye keu rakyat, watée peugah membangun rakyat, tapi bahasa jih, konotasi jih adalah menghancurkan rakyat, menindas rakyat, tidak ada keadilan bagi rakyat. Bagi saudara-saudara tanyoe ureuëng Aceh, tanyoe memang nanggroe paling kaya, tapi kutukan dari harta benda daripada bumi nanggroe Aceh nyoe, kekayaan-kekayaan alam nyoe dikutuk tanyoe jadi hana berkembang. Dan nyan memang sudah menjadi pepatah di dunia bahwa negeri-negeri yang kaya nyan dia tidak akan berkembang. Pakon? Dari awai kon awaknyan mengarah kepada kon ke jalan yang benar. Tetapi dipoh lambang-lambang kerajaan meunoe, dipoh pada hukum-hukum agama, dipoh di mana diboh. Dicoklah sistem kapitalis nyang uroe nyoe jak culok lam babah tanyoe, lam geurukong tanyoe. Nyang memang indatu tanyoe hantom geupajoh ata nyan, geutulak mentah-mentah. Pakriban tanyoe hana pelajari sosiologi, antropologi atau lifestyle ureuëng-ureuëng jameun Aceh nyan bagi kehidupan tanyoe. Pakon na misi-misi peradaban di sinan. Peradaban Aceh 200 tahun. Peradaban Cina 5000 thon. Peradaban